E mu singila na Nzapa. Ayeke bia so Radio Catholique apika laso na lakui so na e ndali titene e toto avrai kuâ ti e. République centrafricaine ayeke na ahéros ti lo so ayeke ajeune turugu so si ala sacrifier tere ti ala ndali ti kodro ti e. Ala kui na lani so a-Arabu so ala na azo ti CPC ale gbingo, ahunzi tere ti ala tongana agbongo na mbage ti Vakaga si angangu amolenge ti koli ti kodro ti e so ala yeke turugu ti siriri, ayeke turugu ti bata kodro ti e, ayeke turugu ti kiri na yengo tere, ti kiri na siriri, na sécurité, na ni na nzoni dutingo na Centrafrique. Ala kui. A-ita ti ala aturugu atoto kuâ ti ala biri mingi. Gbia ti kodro atoto kuâ ti ala mingi. Chef d'état-major, ministre ti défense, afamille ti ala oko na oko atoto. So ayeke kota sacrifice so aturugu ti kodro ti e na ngangu ti tere ti ala, na jeunesse ti ala. Alinga atene guengo ti sarango kua ti turugu ti batango kodro na wen, sacrifice suprême apeut ti duti daa. Ni laa laso e acentrafricaine na acentrafricain kue, e lingbi titene e kangbi mua na aturugu ti kodro ti e, na afamille ti ala oko oko, na ministère ti défense. Ala so laa ayeke ahéros national. Ala so laa e doit ti toto kuâ ti ala na ngangu ngu ti le. E doit ti toto kuâ ti wande ape. E doit ti toto kuâ ti zo so ayeke ti zi na gbe ti ngba ti aturugu kpale so ala na aBozizé ale gbingo. Kua ti ala gi hunzingo tere na ya ti ngonda ti fâ amolenge ti mba ti ala. Lawa lawa fade ala yeke ti na gbe ti ngbanga ti azo. Lawa lawa fade kota ngombe ayeke pika li ti ala, ayeke pika kati ti ala. Fade ala yeke kui. Futa ti siokpari ayeke gi kuâ. Parce que l'Éternel ayeke l'Éternel ti a-armée. Armée ti apeuple ayeke armée ti Nzapa. Armée ti apeuple ague ti bata apeuple parce que apeuple ayeke peuple ti Nzapa. Coup d'État so ala yeke gi ti sara araté awe. Ala za lege ni. Ala so ayeke amolenge ti kodro wande, ala kiri na kodro ti mama ti ala. Tongana ala ngba ge, fade kota ngombe ayeke wara ala. Kota wen ayeke pika li ti ala. Fade amolenge ti ala ayeke toto. Ala yeke ma songo ti kuâ so ala yeke hunzi tere ti ala tongana agbongo titene abi kota le ti ngombe na li ti amolenge so kua ti ala so ala sara, Nzapa ayeda na peko ni ala yeke sara, ayeke kua ti turugu ti batango kodro. E kangbi mua so na afamille ti a-ita ota so si awara kuâ ndali titene azi na gbe ti ngba ti aturugu kpale. Mbi mu na ala merci. E londo fadeso e ti na numéro 1 ti tene ti e ti lakui so ayeke tene so lakui e yeke tene ayeke na ndö ti corona. Corona ni aga so na Centrafrique, baa mo atene lo ga gi na ngu Nzapa. Lo pika na li ti da ti azo kue. Corona ahon ndö ti Centrafrique, mingi na Bangui. Mbeni zo oko so apeut ti tene atene na ya ti famille ti e corona ayeke daa ape so ayeke wataka. Corona ahon ndö ti e ge. E yeke tene e tene ayeke fâ gi amunzu, ayeke fâ gi a-Américain noir, ayeke fâ gi azo so tere ti ala woko. Me na Centrafrique ge e yeke angangu azo. Ngangu azo ti nyen? Ngangu zo laa ayeke mbi sege, ceinture noire 8e dan. Mbi luti na nduzu, baa corona abi mbi na sese. Mbi fatigué. Mbi fatigué. Yoro ayeke ape. Gi nyongo ayoro ti palu, nyongo gi a-antibiotique kirikiri. Ayeke ngangu. Azo ayeke kui. Ambeni so awara ngangu ti si na hôpital ape, ala kui gi na yanga ti da. Ayeke sukula ala, ayeke toto kuâ ni. Azo so ayeke sukula kuâ ni so ayeke mu corona. Il faut e kpe tere ti e. Distanciation sociale titene e kangbi tere, kangbi popo. Tënë ti gongo na da ti Nzapa. Taa-tënë da ti Nzapa ayeke ndo so mo gue titene mo voro le ti mo na Nzapa titene lo aidé mo. Mais corona ahinga ti lo atene so ayeke da ti Nzapa ape. Lo li dao, lo mu ti lo mo mungo. So a problème ti Nzapa ape. Nzapa atene tongana mo bata tere ti mo, ni yeke bata mo. Mais tongana mo gue da ti Nzapa, mo bata tere ti mo ape, mo bara azo, mo embrassé ala, ala gbo tere. Mbeni anyon manga, amu mégot ti manga na mo, mo nyon. Ala ga ti da ti Nzapa ti acatholique so aga ti za communion na yanga ti ala. Ambeni azi gi langa ti ala tongaso. Amu communion ni aza ndo ni atene tere ti Christ, atene amen, maboko ti mon père ni atouché langa ti lo, agbo na communion ni amu na mbeni, corona ahon ti lo. Oh, laso ayeke kobe ti Seigneur na aprotestant. Allez, lo mu kopo ni tongaso ato, lo nyon, wu, lo mu na mbeni so anyon, lo mu na, ati corona awe. Da ti école so amolenge ahinga ti ala ape. Amolenge ague na école, nzere ti ngu agbu ala awe so, ala vo nylon ti ngu ti patuku so. Lo yoro na yanga ti lo tongaso, lo te yanga lo, lo gboto ngbii, lo mu na mba ti lo agboto, lo mu na mba ti lo agboto. Amaçon kue na place ti kua, ala nyon ngu gi tongaso. Gi ngu ti nylon so. Lo te, lo gboto, lo mu na mbeni so agboto, gi corona laa. Ni laa titene e gue ayo ape, il faut ala sara ande. Baa, mbi babâ ti ala, ata ti ala, professeur ti ala. Mbi sigi na le ti kuâ. Ague na mbi ngangu. Me mbi kpingba kpingbango laa, ala yeke baa mbi si mbi duti mbi yeke tene tënë na ala so. Ala sara ande na choléra. Baa tënë ti choléra, mbi tene choléra na corona. Si mbi ga ti tene na ala so. Choléra kue il faut ala sara ande na ni. Taa tënë. Sukula maboko, mo yeke mu choléra ape. Sida kue. Li ti agirisa sida. Me sida angba ti te zo yeke yeke. Kota koro kue li ti agirisa daa. Me kota ngu nzapa so ayeke pika actuellement, ayeke gi ngu nzapa ti coronavirus ni so ahon ndo ni na Bangui ge. E londo na tënë ti kete l'histoire, e soro. Mbi tene ge mbi tene kodro ti e abuba ndali ti nyen? Mbi tene lakue. Ngangu ti kodro ayeke justice. Ngangu ti démocratie ayeke justice. Développement ti kodro aye justice. Tongana justice ayeke, kodro ayeke développé. Tongana justice ayeke, siriri ayeke daa. Mais titene justice ayeke, il faut aturugu ayeke ngangu. Il faut la gendarmerie ayeke ngangu. Il faut la police ayeke ngangu. Baa amaboko ti justice laa. Maboko lo ti koli ayeke l'armée. Na ya ti l'armée so mo yeke wara agendarmerie aussi. Maboko ti lo ti wali ayeke la police. So fade mo yeke wara a-officier de police judiciaire. Tongana ala so ala luti nganganga na wen na mbeti na tere ti amagistrat, fade justice ayeke ga ngangu, injustice sociale ayeke ape, fade siriri apeut ti duti. Si mbi tene na amaseka ti laso, ala so adu ala gi na ya ti kpale jusqu'à laso. Ngbanga ti kpale so acommencé na 1982. Mo so adu mo na 1980, laso mo yeke na ngu ake? Mo yeke na 41 ans. Parce que na 2021. Depuis 40 ans so mo yeke na ni, 40 ans, mo yeke ngangu molenge ti kodro. Mo vivre gi na ya ti pono. Mo hinga ye so atene ayeke démocratie ape. Mo hinga ye so atene ayeke paix ape. Mo hinga ye so atene ayeke justice ape. Depuis 40 ans. Mbi tene ala 1982. Depuis 40 ans, mo hinga ye so atene ayeke justice ape. Ayaya ti mo so ala hon mo na ngu 15 wala ala yeke na laso na 50 ans, 55 ans, ala kpe, mingi ni ague na Poto, mingi ni ague na Amérique, mingi ni ague na kodro ti Afrika so, quand même siriri ayeke daa. Ala ngba kangbi jusqu'à laso, ala yeke na 55 ans, ala yeke na 60 ans. Atene ayeke iri ala so agénération perdue. Ngbanga ti tongana lo wara bourse na 1980, na 1982, 83, 84, lo gue titene lo manda mbeti titene lo ga, lo aider kodro ti lo, lo mu maboko ti ngangu na kodro ti lo. Lo gue lo si kâ na poko ti lo kodro abuba. Lo peut ti kiri ape. Lo yeke na statut ti étudiant, lo ga statut ti émigré. Ti gue ti ngba biani ti ga gi diaspora. Mo so mo yeke ge so, 40 ans mo sara école ti mo. École maternelle mbi, mo hunzi jusqu'à mo gue wara kete kua ou mo wara kua ape. Mo vivre gi na ya ti pono. Mo peut ti leke daa ape. Chaque 10 ans, guerre ayeke ga. Chaque 10 ans, guerre ayeke ga. Mo yeke na 40 ans so, mo wara guerre fani osio. Ndali ti nyen? Parce que turugu ti kodro ti mo abuba. La police abuba. La gendarmerie abuba. FACA abuba. Mais mbi tene pourquoi na 1982? Parce que na ya ti mbeti so mbi fa ge, mbi sara na yanga ti munzu, mbi tene piqûre d'histoire. Du régime de Bokassa à celui de Bozizé, qui a été à l'origine de la déconfiture de notre armée ayant entraîné la descente aux enfers de notre patrie. Tongana mbi tene, ye ni akomanse na 1982, mbi accusé régime ti André Kolingba ape. Mbi accusé régime ti André Kolingba ape. Mbi tene ti londo na tango ti Bokassa jusqu'à na Bozizé, nyen laa passé? Tongana Bokassa amu kodro, lo leke armée ngangu. Mbeni kodro tongana Tchad so, wala mbeni kodro tongana Congo Brazzaville, wala mbeni kodro tongana Congo Démocratique so laa ayeke Zaïre, wala Soudan, apeut ti gi yanga ti e ape. Na temps ti Bokassa, frontière ayeke contrôlée. Mbeni zo ti dengo yanga ti e ayeke pepe. Aturugu so lani ayeke na tere ti Bokassa ayeke ajeune so ayeke adynamique. Ala yeke na ngangu ti tere ti ala. Ala yeke azo ti hingango mbeti. Ayeke armée ti discipline. Ayeke azo kirikiri ape. Ala yeke na ndo tout. E yeke na avion. A-avion ayeke hon na le ti nduzu e yeke baa. Même a iri ni atene gare de Bangui. Mais ayeke akete avion ti escadrille ayeke kpe na le ti nduzu, e yeke baa encore laso ape. E yeke na avion Mystère 20 so ayeke tongana Mirage, ahon na sese mbeto, sese ayenge. Congo Brazzaville, wala Zaïre, wala Tchad, même Cameroun, ala yeke na ni lani ape. Bokassa agbongo ti ala tout. Kodro ayeke ngangu. Mais pouvoir amonté li ti Bokassa ngangu. Ndali ti atene ti politique, ndali ti orientation ti lo na mbage ti aKadhafi, na mbage ti Russie, so aprofesseur ti e na université ayeke aRusse. Mo yeke baa Égyptien ayeke ga. Lo yeke le gbingo, lo le songo na aSuisse. Tënë ti atënë ti gbe ti sese ti e awe. Si fade amunzu poro aga ti za be na lo titene adétourner lo ti kinda lo. Même lo ga empereur so ayeke baba ti lo, lo tiri bira mingi. Nzara ti histoire ti ambeni angangu akodro so lo baa, lo ye ti sara na kodro ti lo. Même e so lani e yeke jeune, e ke. Parce que e yeke diko gi histoire ti amunzu. Ala yeke tene e tënë ti fausse démocratie ti ala. Alors que na ala kâ empereur ayeke daa, aroi ayeke daa, aduc ayeke daa, aprince ayeke daa. Comme le ti e ahon nga lani ngangu ape, e ma yanga ti amunzu. Et puis azo so ayeke nguru tere ti Bokassa asara ngbii akinda Bokassa. Mais akinda Bokassa ndali ti faiblesse ti armée ape. L'armée était puissante. Ayeke sara ngia lani ape. Ayeke discipline. Et puis ayeke deketi na chef suprême ape. Mo fa na lo, lo fa na mo. Lo yeke bata kodro lani na wen. L'armée abuba ape. Mbi sauter Dacko 2. Parce que Dacko 2 aga, toujours amunzu poro la amu lo aga ni. Lo ga lo wara yanga ti ngangu ti l'armée. Akolingba ayeke chef d'état-major. Ala ngba na ngangu ti tere ti ala. Angangu aturugu ayeke aGervais Liambala, a-Alphonse Gombadi. Ala so ala yeke daa. ABombayeke, Guengonda. Ala ngba na ngangu ti tere ti ala. Voilà. Kolingba aga mu kodro. Parce que azo so aye ti buba kodro, tënë ti mara, tënë ti région. Atene azo ti Gbako amu pouvoir mingi. Il faut e azo ti pere e mu si. Ayeke mu pouvoir tongaso ape. E ti kiri na ya ti démocratie. Il faut e kiri na ya ti démocratie, apeuple achoisir azo ti ala. Mais transition ti Dacko na chef d'état-major ti lo lani so ayeke André Kolingba, ayeke na ya ti cadre ti état de siège so ayeke na ya ti constitution. Tongana guerre alondo kodro ayeke na ya ti trouble, fade l'armée aga roi. Armée laa ayeke mu pouvoir. Fade civil ayeke kiri na poko. Armée ayeke mu pouvoir, ayeke rétablir ordre na sécurité awe. Fade apeut titene asara élection. Ayeke tongaso lani Dacko amu pouvoir na Kolingba na amilitaire tout, ala ngba ngangu. Kolingba asara ngia na amilitaire ape. Lo ke mbeni si lo ye mbeni ape. Lo bungbi ala kue, afrère d'armes. Ala sara kua, kua vuru. Lo tokua ajeune na akota école na aSaint-Cyr. Tokua ngangu ni na mbage ti Zaïre na kota koli, titene ala ga angangu turugu ti opération spéciale. Même si ala tene gi amara ti lo laa lo tokua, mais ayeke acentrafricain. Azo ayeke aMalendo, Mao, azo asu na ti ala kue ayeke gi aYakoma laa ape. Agénéraux so kue angba na place ti ala. Angangu azo tongana aLapo so ala yeke daa lani. Ayeke mara nde nde, agénéraux ayeke tënë ti mvene ape. Mais nyen si apassé na 82? Centrafricaine, Centrafricaine, maseka, mo ma mbi Ngouandjika so mbi tene na mo. Déjà, ala commencé ti déranger Dacko awe. Ayeke zo wa? Ayeke François Bozizé. Lo so kue, lo yeke ngangu turugu na milieu ti ala lani. Lo yeke na tere ti Bokassa nga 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 ngangu turugu. Mais est-ce que Kolingba asara lo sioni? Tongana Kolingba amu pouvoir awe, amu lo, aza lo ministre na ya ti acomité ti redressement militaire ti ala lani. Lo za lo daa ministre ti information. Baa na ndo so laa. Kodro abuba. François Bozizé, mo ti duti calife à la place du calife. Tu veux le beurre, l'argent du beurre et la femme qui vend le beurre. Ti ga ti sara coup d'état radiophonique. Alors que bien avant, gi lo na azo ti lo ti Sasara, ala za bombe na ya ti cinéma Le Club ti fâ azo. Est-ce que Centrafricain mo hinga so? Mais na 1982, lo na complicité ti amba ti lo na azo tongana aPatassé, atene non, il faut ala mu gi pouvoir na ngangu comme lo laa lo yeke turugu. Mo gue mo sara coup d'état radiophonique. Ka mo ngba na le ni ma, mo kpe. Mais tongana mo kpe, Kolingba ayeke général. Coup d'état, tongana mo ti sara coup d'état si araté, ayeke mu mo. Lo kpe. Tongana lo kpe awe, représailles ni aga ngangu. Baa na ndo so laa, confiance aye ti buba na milieu ti, abuba na milieu ti état-major, ministère de la Défense, chef suprême des armées, na ambeni acatégorie ti azo so si tënë ti mara ala mu poko ti François Bozizé ti komansengo trouble na ya ti kodro. Jeune Centrafricain, mo ma mbi. Be ti zo so mbi tene na ala so, be ti e so, baa papier so, papier A4 laa. Papier A4 ti photocopie. Baa be ti e azo ayeke tongaso. Be ti mo avuru pendere. Afroissé ape. Me tongana mo mu be ti mba ti mo, mo froissé ni, papier A4 so, mo froissé awe. Mo froissé ni laa. Mo baa, lo yeke pendere ako. Même zo ni so, lo mu papier so mo froissé so, lo repassé, lo repassé ngbi ngbi ngbi, pendere, lo repassé gbani. Ayeke kiri tongaso encore ape. Afroissé so, afroissé awe. Fade be ti Kolingba apeut encore titene aye Bozizé, Patassé na azo so si aye titene afa lo ape. Baa be ti Kolingba aga tongaso. Be ti Patassé, be ti Bozizé aussi aga tongaso. Apeut titene arepassé ni ngbii, akiri encore fini ni ape. Donc apardon o, atënë so ala yeke tene o, adutingo so ala duti tere ti ala o, gi vene na ya ti be ti ala kâ so, sioni be. Sioni be so laa abuba armée ti e jusqu'à laso so. Donc na 1982, responsable ti bubango armée ti e so, lo laa ayeke François Bozizé. Ayeke mbeni zo nde pepe. Ni laa azo angba ti baa pasi ngbii. Laso mo yeke na 41 ans, mo yeke jeune, mo hinga avenir ti mo ape. Agrand frère ti mo na ababa ti mo ayeke génération perdue. E so e faufilengo na espèce na technique ti teka motege si e ngba laso so. Mais kodro ni abuba. Fade mo za kodro ni titene abuba encore. Abuba lani tongana nyen? Parce que Kolingba aluti koli na poko ti Bokassa. Lo luti koli jusqu'à mutinerie awara Kolingba awe. Est-ce que zo ama tënë ni? Zo ama ape. Mutinerie ti ngangu awara Kolingba. Angba gi na ya ti baba ti l'armée. A étouffé ni kâ. Parce que discipline ayeke daa. Discipline militaire ayeke daa. Grand rassemblement tout de suite. Tongana nyen, tongana nyen, ndali ti nyen, ala sara so ndali ti nyen. Aleke. Apolitiser ni ape. Ayeke politiser l'armée ape. Mais tongana Patassé aga mu pouvoir awe, fade Bozizé aga ti handa lo atene l'armée so ayeke ti mo ape. So l'armée ti aYakoma. Mais est-ce que gba ti agénéraux na angangu azo so depuis temps ti Bokassa ngbii so ayeke gi aYakoma na aSango? Hein? Malendoma ayeke Yakoma. Général Sana ayeke Yakoma. Général Mazi ayeke Yakoma. Hein? Général Lungupu ayeke Yakoma. Mais dis donc. Aza na li ti Patassé awe. Discours ti Patassé atene, ce n'est pas mon armée. Mais alors, tu es chef suprême des forces armées et tu dis que ce n'est pas ton armée. Donc so laa, fadeso aga ti privilégier gi agarde présidentielle. Fade mo ga ti ma na mbage ti Patassé atene aforce dure, ASPC, ayeke mu ambeni azo so iri ti ala Abdoulaye Miski na quartier, ayeke aféticheur. Aga ayeke mu na ala agrade. Ayeke mu azo na Boy-Rabe atene ayeke abase Karako. Ayeke mu azo na mbage ti 8e arrondissement atene aBalawa. Ayeke mu ambeni na mbage ti wala Gobongo ti Gondo atene aJanjaweed. Mais non. Angba ti so ala songo. Patassé ayeke gue na mbage ti Idriss Déby ti gue ti ga na aKodo, na aZakawa, titene abata lo. E yeke baa lani na temps ti défilé, comment na temps ti défilé ti Patassé mo baa azo, atiatia na ndö ti kota, acamion ti angombe, a-BJ 75 so, ti tamba na ndö ti gere ti azo, ti pusu azo. Ka zo ayeke famille ti mo ape, zo ayeke mara ti mo ape, lo peut ti respecter mo ape. Ala yeke sara Zakawa, le roi de la guerre. Mbeni abando le ti mo, ti mo bi le ti mo yeke na sese. Aza armée ti mo na ya ti cage. Fadeso si amu gi ambeni azo nde. Ayeke mu na ala amatricule, ala fadeso ayeke commandé mo. L'armée abuba gi complètement. Ka l'armée abuba awe, apeut ti leke mbeni encore ape. Confiance encore entre amilitaire de carrière na chef suprême ni ape. C'est ça. Chef d'état-major ti lo afragiliser lo ngbii ale gbonyon. Aye ti fâ lo fango aga na 124 ka, apika ngombe, ablessé azo, afâ go ti azo kirikiri. C'est ça. Kolingba nga alondo ti lo na 2001. Hein? Général ni so, parce que be ti lo afroissé awe. Tongaso mbi fa na ala ge na feuille so. Ala fâ zo ndali ti Kolingba, afâ Bangazo ni, afâ gba ti azo na mbana. Afâ professeur Touba na mbana. Andiadara kue ali daa, andiadara awara kuâ. Voilà. Ade ti sara nga un an ape, 82 allez. Bozizé aga ti lo aussi. Buba ndo, fâ zo, pika kota ngombe. Aga na abanyamulenge na nyen? Buba kodro. Amilitaire mu bongo ti awali ti ala kanga, akpe ague na ya ti Nzapa. C'était grave. 83 awe allez. Lo ga titene lâchement to patasa mbeni ndo awe ti ga ti buba l'armée. Mu akete amolenge na mbage ti Sidoka, aga ni ti entraîner ala ngbii jusqu'à laso. Kodro afuti. Baa responsable ti bubango kodro ti ye so laa ayeke mbeni zo nde ape. Ayeke gi François Bozizé so lo ngba vivant. Lo laa lo yeke na gbe ti aye so tout. Gi lo. À partir ti 1982 so, point de départ ti lo laa ayeke so. Fade e yeke sara tongana nyen? Baa kua ni laa. Na poko ti so Samba Panza, Madame Samba Panza amu pouvoir, asara kota forum ti Bangui. Asigi na arésolution. Fade e yeke kiri na ndö ti aforum so ande. Na ya ti arésolution ni atene aza fini constitution, asara élection, aleke l'armée, asigné accord de paix na aturugu kpale ti ki ti gango na siriri. Lene na yanga ni Touadéra aga gagné élection. Lo za l'armée na sese. Lo tene atene kua ni gi kua ti l'armée. Il faut ni leke base ti sécurité ni gi l'armée. Amu amolenge ti 18 ans jusqu'à 24 ans, 30 ans, ambeni arectifier âge ti ala. Parce que nzara ti kodro ti défendre kodro ti ala agbu ala. Ambeni aga ti gi aussi kobe ti yanga ti ala. Na ya ni fade ala wara discipline. Si mo baa laso, e commencé ti wara bataillon. Kanga lege na lo, fa ngombe na lo, mu gi akeke na azo ti sara. E so e yeke na tere ti lo so, le ti e akpingba, sara kua ti turugu ape. Mais quand même azo tongana alapo so ayeke, azo tongana Gambie ayeke, azo tongana Timango ayeke, azo tongana Dolowaï ayeke, azo tongana mbeni général métis so, iri lo agirisa mbindo so awe. Ala yeke daa na tere ti président Gangangu na ajeune tongana aservice, aMamadou Zéphirin. Le ti ala kpingba ngangu na tere ti gbia ti kodro. Na aministre lo ti défense so lo wara, tongana Koyara, tongana mbeni conseiller ti lo so Yakete. Na tere ti lo ngangu. titene lo za armée ti garnison na sese. Si e commencé ti gue ngbii, e wara abataillon. Wara abataillon oko oko so mo baa, l'armée akiri na place ti lo. L'armée arajeunir. Ambeni ayeke so asi 600 ou 800. Ala ngba na ngangu ti tere ti ala kue. Mais tënë ti règlement militaire, tënë ti gongo na retraite ti amilitaire so, même mo ngba gi jeune o, mo wara gi 35 ans, 40 ans, mo yeke capitaine, atokua mo na retraite. Gi tënë ti arèglement militaire aga ti sara si aza azo so na retraite rapidement. Si mo baa ngonzo agbu ambeni so. Mais ala so mingi ahon na retraite so, ngangu ti ala ngba daa ngangu, hein. Ayeke avrai instructeur, ayeke avrai fatase. Mais ye ti gigi laa, angambe ti ala aga yeke remplacer ala. Si l'armée aga ngangu laso. Si a-ita ti e ti Russie na ti Rwanda ayeke mu maboko na e si opération wen na wen ti bata kodro na wen alondo si laso e mu ndo kue awe. Mbeni ndo akoto so angba ti lo senge ape. Tanga ni so gi abandit laa ayeke hunzi tere ti ala na ya ti ngonda tongana agbongo titene afâ zo gi na mbana. Donc, na ndö ti kete lisoro so, titene mbi kiri mbi tene na ala jeune, il faut ala mu confiance na armée ti kodro ti ala. Ala mu confiance na chef suprême ti kodro ti ala. Ala mu confiance na chaîne militaire ti kodro ti ala. Parce que azo so si e iri ala tene ayeke aturugu ti kodro ti e, wala ala yeke gendarme, policier, faka so, ala laa ala yeke ga na vraie démocratie na kodro. Ala laa ayeke ga ande na siriri. Si ajuge, si aprofesseur, si amaître, a-infirmier, azo ti kete kete kua ti fonction publique apeut ti kiri na ya ti akete kete kodro kue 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 titene kodro ti e amai. Si mo jeune, mo hinga mo tene na ya ti 10 ans, mo peut encore titene mo toto, ou mo duti mo tene aï, ande so fade e sara tongana wala e kpe e hon na mbeni kodro, ague ti hunda yanga ti e encore na mbeni kodro kâ atene lawa, titene turugu ti kodro kâ ague agbo mo apika mo ndo ape, to ti mo na sese atene sale négro, sale négro, rentre chez toi. Mo ngba ti penser na so. Baa tënë ti lisoro so mbi tene na ala gi nduru ge ti fa que zo so si ayeke na gunda ti pasi so si mo jeune, mo yeke baa laso, mo wara 40 ans, gi na ya ti gi pono so, iri ti zo ni ayeke François Bozizé. Laso lo kiri lo changer tere ti lo, lo li na milieu ti azo so aga buba kodro lani si lo mu pupulenge lo kpe. Lo kiri lo ga, lo na ala, ala gbe lingo encore titene ala buba kodro. Mais e yeke za so ape. E yeke préparer Touadéra gi ndali ti victoire. Touadéra, mbi yeke tene na mo, mo yeke ma, e yeke ma gi mot ti victoire na yanga ti mo. Mo tene le pays est en guerre. Mais ti e ti ma gi vocable ti victoire, gi victoire. Awe. E yeke préparer tere ti e so gi na victoire. E tene na mo awe. Tongana mo hon na lege so mo fa, e yeke na poko ti mo. Mo ye ti gue na mbage ti gauche, e yeke kiri na mo gi na lege so mo fa. Mo ye ti gue na à droite, e yeke kiri na mo gi na lege ni so. Tongana mo ye ti li na gbe ni, e yeke kiri mo gi na nduzu. Mo ye ti kiri na poko, gi lege ni so laa e yeke encadrer mo ti bata kodro na wen. Gi wen na wen, jusqu'à tongana ahunzi wen na wen awe. Fade e yeke mu lege ti développement. Mais si ya ahanda mo, si mo tene mo ye ti girisa lege ni na mbana, fade e yeke fa na mo ye so atene iri ni ayeke mbana. Ti so ni so ahunzi awe. Gi lege so mo mu si e mu poko ti mo so, gi ni awe. E yeke yu na mo gi lunette ti ambarata. Gi lunette ti mbarata so, mo hon gi droit awe, gi droit. Droit so e tene à droite ape, droit so e tene à gauche ape, droit so e tene en bas ape ni en haut ape. Gi droit awe. E si na molongo ota so atene les raisons pour lesquelles on ne peut plus dialoguer avec le soldat Bozizé. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit. Bonne nuit à tous. Douce nuit.